Kardom, All India 24x7 News kelang arat do-an atum aphanta kardom pajir-iklo. Birta thanbang neli Sami Larsi Imrongpipi, tangte pini abirta le arjupon pen langpon iklonang. Nilip lakhai 25 keparlo Lower Tarapung along Kania Terang arong along mei meeting kedo. Lapen ason ason kapathu kejui adim kangpu ajaimek pamanpon. Laso ajaimek along mei kachepahemphupon lake riso kethe Tamoi Terang pensi mei chepahemphupon. Lapen Secretary Olive Teron lapen BJP Mondol Secretary Jona Terang sitame chetongdun. Lapen rong isi riso ejang lapen sarpi sarpo chingrumpet pen phir kangpu ajaimek pamanpon. Lapen laso amei along alohi aman apeng pen Lower Tarapung BJP Local Committee a President Mohen Tokbi sitame chetongdun. Lapen rat asai klembang ko Anthony Rongpi atum chetongdun. Lapen rong arat lapen sarpi sarpo chetongpet pen pathu aklam kangpu ajaimek kepamanpon. Athe Kania Terang arong lake hako penta mei meeting lapen kepathu adim ave. Sita rong isi chepaduksi klemponlo. Laso amei along local committee ahin pen sitame football sitame ipum pajir tekang. Tangte labangso alam aputhak ko-an ahok ma angton pen langpon sinang. News Desk Report, All India 24x7 News. Pini Taraji along Kania Terang arong along pathu aklam pini kangpupon. Neli local committee a President Mohen Tokbi aphansi alanglitum nangphalo pini labangso aphir pini ingpu tekanglo. Lasi neli kaningje dam kangtung ke lahenlo. BJP sorkar vangdet pen angbong chinghon sir local MAC Pabitra Rongpi alangli penang an labangso arok along kachingthur asai dengponlo, la nelitum theklonglo. Lapen anparta me lang lapen non tovar kadokave asai an sitame alangli klemponbom. Me lang kadokave kelongpontanglo, solar pen danglok, me pen danglok, tower pen danglok. Lapen anparta non la Sing River non akam an sitame work order an sitame nangpilaplo, nelitum non keklempon tong thechotlo. Lasi non ladak bangso Kania Terang arong aphir along non pini nelitum labangso ajaimek kedengponlong labangso community hall sitame alangli si nangpiponsi pini nelitum labangso ahem along nelitum program Kania Terang arong asor pen kadokave kebi kethe aklim angphar pen an sitame nelitum labangso aprogram dengponlonglo. Lasi non lason athaksi alangli keklemji asai non sitame dopiklang, nelitum aphan ansose nanglangponpo lapen ansose keklemponji aphansi neli alangliphan sitame choningrilo lapen klemponbomlo. Lasi kadokave non keklemtang lapen keklemjilang akam an sitame nelitum aphan ahokpet pen nanglangponpo pusi neli local committee president akehai pen sitame sir Pabitra Rongpi aphan suri suri akardom pajirsi neli lamthe. Athe labangso field aphan nelitum kedamtang apor along nelitum along kadokave sorkar pen sitame nangkerapre lapu ke kali. Nelitum aphan nangpilo labangso Kania Terang arong aphir, labangso Tarapung havar aphan ladak stadium field nangpilo. Bonta me kedamtang apor along nelitum kadokave labangso along nelitum kedamtang apor along nelitum tame labangso arong along nelitum labangso field aphan nelitum chelangpon tong thekthe ajoine ingram thiplo. Sitame non abang nelitum la kadokave nelitum kedo-an labangso arong aphan, labangso field aphan nelitum youth kedo-an atum pen chelangsi labangso arong aphan pen labangso field aphan nelitum ako pini nelitum pangthaiponlo, pemeponthulo. Lasi labangso field pini nelitum ingpuponlo, lake pini kangpupon lake ilitum ladak Taraji local committee president pen joksi nelitum kangpuponlo. Lasi labangso along nelitum akenangji do-o labangso field aphan. Athe labangso field along kenangji ke lahenlo, nelitum a-field ke nelitum pangthaidetlo tema. Pen nanglitum sorkar, Karbi Anglong District Council pen nangpipe lapu kali, bonsitame nangpiji nelitum ning kethe dolo. Sitame nelitum akehangpon lahenlo, athe labangso field aphan, nelitum labangso field along kepathuji aphan football nangji lapen anparta me non tame nelitum along thangta asik ave, pini labangso field ingpuplo do tema, sitame nelitum along thang asik ta avelang. Apotsi neli kadokave pini local MAC do, ilitum asar do, alangliphan nelitum kachiningripon abang ke lahenlo, athe neli ahin president hoi pen kachiningripon abang ke lahenlo, athe labangso field aphan nelitum kepathuji aphan, nelitum aphan jersey pen chenglok, lapen boot, lapen anparta me nelitum along ke-ongdung, ladak kepathu labangso field kepachun verji aphan, kepathu ason do-o, ongdung kepathu a-field apotsi, kepathu aklam apotsi, kepathuponji asik do-o apotsi, nelitum aphan alang, nelitum ahin pen alangliphan choningrilo. Ke-un an pen nangkepiji aphan, lapen ke-un an pen alangli ahin pen